Ya, tabi peninga kitai betemu baru ke sekali tu ninga ke jerita Ruma enggau Rimong tu ba tusun ti ke 27. Nyadi munyi ku udah disebut aku ba tusun ke 26 nya tadi tu meh tusun ke penudi bendar kena kitai ngujung ka cherita Ruma enggau Rimong tu. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ti ke 26 nya tadi. Kitai ningaka rumah tu baru bejaku. Lebuh sida empat eka berandau udah bekau sida eka bebela lemai nya, sida sama duduk ba bilik besai. Nyadi kebuah sida eka berandau nya tadi laban sida nyau enda nyamai ati meda menti tu. Tak jenuh pendiau iya baka ke bisi utai dikenangi ngasuh ati iya tusah. Nya alai lebuh sida berandau nya tadi iya nadai bejaku seleka. Semina iya nyata malik ke baruh mih iya nya tadi. Au nadai nyaut jaku orang nadai nyebut utai. Nyadi rumah seruai bini iya meni nya tadi enggau rimung nya. Sama berandau meh sida iya. Tang lebuh sida iya nya tadi nanya menti tu iya sigi enda nyaut. Nya kebuah rumah telu bejaku, bejaku nanya nama kebuah ipar iya nya nadai bejaku seleka. Iya madah kediri nya tadi uhh nyau ngampun meh iya nya. Nadai ati ingat ke laya ke udah entara seruai iya uhh rimung nya tadi. Jalai iya nya minta sida sebilik sama anang pamar agi enti ulih nya ngambi ke bisi ngintu emparu ngibun ngerengkun ke bilik enggau pesaka lama ke ditinggal ka apai indai sida iya ke udah parai. Jalai da puntang enggau jaku ke pandak. Pia ku iya nya tadi agi nampung jaku iya da ba tusun ti ke 26 nya tadi. Aku deka ninga dek bejaku adik. Nuan te bisi pengelembau, bisi penusah. Baka ke bisi utai ngasuh ati dek nyenangi, ngasuh ati dek irau. Ka nyaga mati pangan diri mar amat ga. Tang ti utai nya amat bisi ngasuh ati deh enda nyamai. Sekali ke nya bepun ari bilik kitai tauka ari utai bukai. Aku minta nuan nya madah dik. Ngambi kami nemu deh. Lebih agi baka ke nuan akih tu. Ti ulih adu ke kami awak ke kami nya mutar ke iya. Ti enda ulih nadai mega ku enggau. Tang barang chara meh kitai ngadu ke iya adi. Pia ku jaku ruma weh. Rimo enda munyi meni pan nadai ga jaku. Menti udah ke ninga jaku ipar inya tadi lalu siru-siru deh nyabak. Kira ke nya meh dulu kena iya nyaut jaku ruma nya tadi sabak iya nya. Chukup manah sereta nemu meh ruma bejaku lemai nya deh. Nya nunjuk ke ati iya tadi amat berubah. Ti sema ati iya bansa nya dulu suba. Entu enda rimong seruai iya belaya. Tang nya meh. Bai nasit meh nya kini nya diseruai menyadi iya ti nyuka bebunuh belaya enggau pangan diri. Nya alai meda menti tadi ti nyu nyabak dia deh meni bini rumah nya tadi lalu ngansak semak agi ngagai ipar iya. Jaku mih ka nanda bejaku. Baka jaku ika dinya tadi amat bendar nyadi laban kelama tu nya nuan da peda kami nyunda baka selama da bisi utai ngachau bisi utai ngasuh nuan irau. Nya alai badu di nyabak adi. Padah ke dia penusah nuan awak ke rumah seduai adi rimung nya. Berunding ga. Ti patut diperunding ke seduai iya. Pia ke meni tu nampung jaku laki iya nya tadi. Lama sida enda munyi baru. Jaku madi. Nadai nya utai dek malu ke nuan. Ukai ke basa ukai nya nya ke baka bisi orang bukai nya ditu dah. Pia ku meni tadi jaku iya nyelantang agi ngansak menti tu bejaku. Nyau kelama udah nya tadi dia deh nya baru menti tu bejaku. Tusah meh aku tu. Ukai enda terus tusah ukai enda irau agi. Pia ko menti ngampun ke jaku iya. Tang kita nya anang salah sangka anang salah anggap ati lebih agi baka seduai ka rumah enggau ika meni. Penusah enggau pengirau ati aku ukai datai ari bilik kita tu tang meh bepun ari runding ati kada kembuan aku empu. Pia ku menti. Ari runding ati nuan empu pan enda menua ne tau ngelalai ke iya. Ngai nyadi meh kami ita lebih agi nya baka laki nuan empu nyenda da padah ke nuan. Pia ku rumah ngelampat jaku menti nya tadi. Nya mika kita lebih nemu enda ibuh aku madah kita jaga aku nemu nyagam peragam ati aku ke bansa tu. Pia ku menti jaku baru. Ndai anang ngelaun ngelaung ke iya ti tak sebut terang dia nih awak ka orang nya nemu anang ngelalai ke runding ti ke tusah nya. Ku meni ngansak menti nya tadi. Nya aku tu berunding ke kami sebilik ke tinggal di menua munsuh lebih agi apai seruai indai. Dua tiga hari tu penuai rimung tu udah datai ditu suba. Aku sigi enda kala mejam ke mata aku lebuh malam hari nadai tinduk. Laban sigi selalu ngenang sida iya belama di menua munsuh ti. Kada ne udah mati kini. Diatu dibunuh belabut. Endur iya mantup kati iya ke pedis ngagai rimung. Tambah mega kitai enda bemunsuh enggau sida iya. Ti baka tu aku tu laki udah nyawa ku nikal tin baru nama pandak jaku aku dinga kita laban aku ke indu. Pia ku menti ngujung ke jaku iya, iya perlu nyabak sesirut nyabak dedui. Laban chukup sinu ati ke anu iya nya tadi, tusah ati, betati ke sida sebilik apai enggau indai enggau menyadi iya ke agi tinggal di menua kantu di menua munsuh dih. Aaa udah sida iya ninga jaku menti nya tadi nya baru sida iya senyap. Nadai meh munyi. Nadai munyi orang ba bilik nya tadi. Bisi agi ti jam meh munyi berebut ke indu utai ba dinding. Rimung nyau ke genung malik ke atas. Mata ruma baka ke betati ke indu buyah iya ke nutu api kelita ba mua sida dia. Nyadi meni tu ku cherita wai nyu segum kama mulut iya dabai iya ngulum pinang. Laban dilum pinang nya ke nyunda dikunyah iya. Empa bendar iya nya tadi betati ke jaku menti nya. Ka bisi ke enti pakai jam kitai ditu mung lima minit sida enda munyi. Nya baru meni alu bejaku. Enda ngutuk menuan nyebut jaku nya adi. Laban utai ke disebut nuan nya amat bendar. Aku pan ti baka nuan nya tusah mati aku. Sapa ke enda tingat ke apai enggau indai enggau menyadi kitai. Ti orang nadai ngachau sida sebut bai agi. Nya amat munyi ku dih tadi tentu belabut berunding deka bebalas ba sida sebilik. Nya alai seduai rumah enggau adik rimung anang anang enda ngiga jalai seduai berunding ngabas utai kin ke. Munyi ku adik nya tadi ngambi sida iya pulai enti ulih. Ti seduai nadai sapa ke deka arap ka kami deh. Pia ko meni tu tadi nuntung ke jaku nya ngagai laki iya ruma enggau ipar iya rimung nya tadi. Aaa lemai siti dia deh rimung lalu berandau enggau ruma kediri. Nyadi aku tu iya nanya ka penemu di. Taja pan aku udah nyadi tuai kitai serumah tang ba bilik kitai tu nuan mah alai aku nya tadi betanya ke utai. Baka utai ke tanya ke aku tu nuan tentu ga udah nemu laban bepun ari pengirau enggau penusah ati menti ke ngenang sida sebilik da menua kantu din. Nya alai nama runding nuan da sekali ka kitai kin tauka enda. Pia ku rimung tu bejaku enggau menyadi iya. Kin enggai nyadi nakin kitai tu akih. Baik ku ulih tauka enda. Ba runding aku endang patut ami sida iya ranggau sebilik. Laban nuan lebih nemu da. Semina iya ke agi idup. Ti nyema iya agi idup meh nya diatu. Iya aja meh ke endur tua nya besandih betanya begiga ka penemu nganti apai tua Buddha. Tang ba barang baka jalai meh kitai nguji ngambi iya pulai. Ti sema sida iya enggau pia ku rumah ngelubang ka penemu jaku nya tadi ngagai menyadi ari mung. Ni maya kita kin akih pia ku rimung tu naja nanya uhh rumah nya tadi. Nadai ga laun ga. Tak kengka kitai serumah tu agi agi dapat nya meh baik kin. Sida ke agi bakal ke agi pedis nya tadi. Nadai guna ke tua mai nya nyau ngeribat tua nya. Bukai utai dikarap ke agi pia ku rumah. Randau seduai menyadi nya tadi lalu nangka nya ngelengka ke seduai dia. Udah tembu makai lemai siti dia rumah seduai rimung lalu ngasuh semua sida serumah datai ngagai ruai seduai iya. Mensia mayuh pan udah sampal magang datai dia ruma pan lalu bejaku. Aaa lemai tu aku tu ngempuru ngelumu kitai serumah tu laban bisi kebuah. Taja petu pengawa aku kediri baka iya tang aku enggai enda mendingka penemu enggau runding ari kita lebih agi kita ke tetuai. Tetak enggau jaku ke pandak aku enggau akih rumah berunding deka ngambi bala entua aku pulai ari menua Belabut di Batang Kantu din ngagai menua kitai kitu. Nyadi kebuah ke nuai menyadi tukang ngambi iya enggau sida sebilik pulai. Laban ke satu aya nya endang sigi patut dikerap kitai endur kitai betanya kebuah penemu baka runding ti maya menua kitai nya kachau bilau charut riput. Nya alai ba penemu ku nuai menyadi akih ruma laban apai inya nadai agi iya mah patut nganti niang apai. Nya alai iya enda tau enda. Dambi kitai pulai kitu baru. Kedua kitai nemu ka semina sida sebilik aja nyelat kantu di menua munsuh din. Jalai bepun ari laya enggau penyarut kitai tu kemari tentu belabut tu deka ngambi ulih lalu bebalas ba sida sebilik dikena iya ngemantup ka ati iya ke pedis ngagai aku. Jalai sebedau belabut tu ngaga utai enda menyana utai ke enda patut kitai enda tau enda dulu datai din. Lalu kitai nya arap ke sida sebilik nya diatu agi bedau nadai utai nama-nama. Nyadi baka aku ke bejaku tu nya semina madah ke runding enggau penemu kenuai akih rumah aja tu. Reti nya kenuai iya enda mejal kita bukai nya enda tau enda enggau ke meduai kin. Kesatu tu pengawa kenuai kediri lalu kedua nya kenuai nemu kitai serumah tu agi bisi kena penusah. Udah bekau ke ditegah bala belabut nya enda ngadang. Tang taja pia sebarang ke bisi ati deka enggau penua iya. Ngasai kediri nya dapat agi ulih mindah tau meh kita nya enggau. Tang ka meduai enda mejal ke kita pia ku Rimong bejaku enggau sida serumah. Ooh manah penemu dinya tadi tuai. Pengawa tu sigi enda ulih enda deh serundang kitai enggau jampat. Kada utai tu agi angat. Kami tu enda muai jaku seruai menyadi anang ke nya nuan diatu nya nyadi tuai ngulu ke kitai. Pia ku saut sekeda sida ke bisi ninga jaku Rimong nya tadi. Ni maya kitai tukin dah. Lengkas ti nitihka penemu ke endar menyadi dua hari tu puang lalu ketiga ila kitai nurun. Nya alai enti tau seruntuk asai bala kita mayuh manah kita nyanang enggau. Ngagai ke nyau nyadi penusah kita. Pia ku Rimong ke bejaku. Ooh aku enggau aku. Enggai pa aku nyadi enda enggau. Ati tu nama pemarai petunggal kami nya bedau ulih balas. Sigi bedau nyamai. Tu meh maya iya nebus ngena pala kantu ila. Pia ku saut uhh bujang siku. Wak aku enggau meh. Nadai nanggul timpuh aku sekat nya. Baya utai nya bedau megang nya dia. Nadai bisi ngachau agi ulih kena. Ku siku ka. Kami tu enggau meto ari tu. Lalu udah puas ati tu ku saut sekeda ke ari tisi-tisi nyin tadi. Nama deh nyau mayuh orang ke madah kediri nyin tadi enggau kin ke ka ngambi sida enggau sebilik tu engka lebih iya ke 20 iku. Udah temu sida iya baum sida iya pan lalu sama mulai kediri ngagai ruai diri empu. Nya alai sekumbang kedua hari puang nya tadi, kiruh mega sida Rimong nyendia kediri deka nurun ngambi ranggau enggau sida sebilik da Batang Kantu ba Rumah Belabut. Timpuh pa datai Rimong seduai Ruma pan lalu ngukun bala. Peda mayuh amat ga orang ke enggau kin lebuh nyau. Udah begempuru. Engka bisi ngagai lima tauka 60 iku. Nya alai dinga tadi sida perlu nurun mega sida iya ngejang ke rumah. Rimong tu dulu ke bala laban iya nemu jalai ke muntang agi lalu rumah tu tadi iya ke bendar ngeraup bala ari belakang. Lebuh ke bejalai nya tadi, sida da bai Rimong ngelaung ke rumah orang. Enggai ke orang nemu sida bisi mansang ngayau ngagai menua Kantu. Laban ne pejalai sida ke ngerumban-ngerumban baka nya tadi dia dikira empat malam lima hari sida iya ngejang ke rumah. Alai sida pa lalu nimpai menua Belabut ke alai sida Ranggau tu diau. Iya mekira umas iya penyauh ari rumah sida perlu ngetu sereta lalu ngaga langkau pemansuk iya. Nya alai berengkah ari pun lemai nya tadi sida iya lalu berundingka jalai ke manah dikena sida iya ngambi ranggau enggau sida sebilik. Sida iya endang nemu pengawa nya mar. Laban utai ke bedau nyengala temu sida iya, iya nya sekali ke sida Ranggau sebilik tu agi idup tauka udah mati. Lebih agi baka Ranggau seduai bini iya deh. Kada tanda udah mati dibunuh belabut. Ti nyema seduai nya agi idup sebut meh agi. Nya alai dalam aum sida lemai nya dia deh. Rimong dasuh niki ari ujung bilik sida entua iya lebuh malam hari sereta lalu ngabas sekali ke sida sebilik nya tadi bedau meruan tauka nadai agi. Ti nyema rangau enggau sida sebilik iya semua bedau idup lebuh maya nya tadi sida iya nya lalu deka dasuh Rimong rari. Lebuh tengah malam ari ujung bilik sida iya nuju rangkau pemansuh. Tang enti nyema sida sebilik te nadai agi dia sida deka ngalah ke rumah nya dini hari. Idup mati pan rangau enggau sida sebilik rumah sigi ditachah ke sida iya. Lalai nya munyi aum sida lemai nya tadi. Au. Udah pemulai Rimong ke ngabas semalam nya lagi, nya baru kuing pengawa ke deka dikereja sida iya nya temu bekeni ku atur sida iya ke bendar. Nya alai nya pemanah iya lemai kira ke nya orang penyau udah mega tinduk magang. Dia deh Rimong perlu mupuk mega bejalai nuju rumah. Datai da iya din tadi iya nya lalu nuju ujung bilik sida entua iya sereta lalu niki ari bilik dapur. Nyadi maya nya orang udah tinduk magang semina api kelita ke agi cheli-cheli idup ba tengah-tengah bilik sida rangau nya tadi. Peda rimung kibung semina siti aja. Iya endang nemu kibung nya tadi enggi ipar iya ke dara. Iya ke nunu rumah renting suba dingat kita. Tang kibung entua iya nadai dipeda. Nadai dipeda uhh digantung ba bilik besai nya tadi. Kini ka meh penua aya enggau ibu tu. Pia ku ati Rimong bejaku kediri. Kada udah lama nya mati dibunuh belabut seduai tu. Ku iya bejaku kediri dalam ati iya din. Iya perlu mansang belubah-lubah nuju ke ibung siti nya tadi. Disila ke iya ke ibung peda iya ipar iya. Ipar iya ke dara nya dah. Eh ukai ukai ipar ke ipar iya ke laki siku iya agi mit. Kira umur sepuluh taun tinduk dalam kibung nya. Nya alai Rimong perlu ngerak ipar nya tadi. Nyadi udah nya tadi nyepi orang nya bisi ngerak iya dia di ipar iya tadi lalu enda nyamai ati iya. Au udah nya. Laban enda nyadang uhh Rimong tu datai. Sila kia kibung nya tadi peda iya nya uhh orang ke tinduk dia nya ipar ke dara ukai ipar ke laki tu bisi saru mimit au minta ampun aku. Nyadi lebuh iya nya nyu nemu orang nya bisi. Nyilak ke kibung iya dia iya ngumbai orang nya datai ka ngayap iya ku jaku. Eh nama kebuah kita datai kitu? Kapa nguna kami ke nya tu nya ke ulun kita. Kai nadai indu kantu ika menyana degayap kita. Pia deh ku Ipar Rimong nyen tadi bejaku. Ninga orang nya bisi ngama iya dah kumbai iya ngayap ama-ama. Eh ukai aku tu orang ngayap. Rimong aku tu laki menti ka ngambi kita pulai. Pia ku Rimong tu nelai ipar iya. Ninga nyata Rimong nya baru ipar iya lalu angkat. Nyau ngelala Rimong enggau bendar. Iya lalu merap Rimong enggau sabak-sabak. Anang enggau nya bah. Aku orang bilik sepiak nya ninga lagi. Ni iya seribu dah. Pia ku tanya Rimong. Apai sida indai nadai agi. Udah dikurung belabuan alam sangkar din atas perabung dia. Nyau berambun. Nadai batap besari-sari, bemalam-malam. Nadai makai, nadai ngirup. Ka bisi ke setengah bulan tu udah. Pia ku ipar iya madah ke Rimong nya tadi. Kati ku pelabut enggau seduai iya ila deh. Adai kati nya. Endang sigi ka dibunuh iya. Nemu. Endang sigi delak ke din ngelaban ujan ngelaban panas. Datai ke seduai iya parai kini. Ku ipar nya tadi. Bisi jaga orang seduai iya. Perabung nadai. Tang betanju sida belabun nya. Enda bisi orang belama jaga dia siang malam. Sida nya ke selalu merening ke atas kin ke agi apai seduai indai. Bisi ditu magang orang sekayu rumah tu diatu. Nadai. Belabun nyau ngulu ke bala begiga. Laban ke runding sida ti apai seduai indai nya udah mati. Dia sida iya deka begawai lalu bangkai seduai nya deka ditunu sida. Sampal orang begiga. Enda ga mayuh agi orang ke tinggal laban belabun nya. Enda ngasuh sida iya sampal. Tang orang ke tinggal ditu nya dasuh belabut dikemata ke dampan, ku Ipar Rimong. Dampan? Sapa orang ke benama Dampan? Nama suba nadai aku ninga deh. Pia ku Rimong nyaut ipar iya. Dampan tu orang datai ari Batang Kayung. Sigi bujang berani orang menua nyin. Iya nemuai ngagai Belabut ditu tang datai ditu nemu kami tu bisi penusah. Nya deh kebuah Belabut nya tadi lalu bedau dasuh dampan tu pulai agi ke sebulan dua tu nganti maya sida ke begawai ila. Pia ku iya madah ke Rimong. Udah Rimong ninga semua berita nya tadi ari Parik Dara. Dia iya lalu ngajar ipar iya enda ngasuh iya madah ke orang sida iya nya tadi bisi datai. Iya mega da ngasuh uhh siku nya lain pendiau tauka mayuh ulah ke enda menuku ngaik bala kantu nya tadi bisi nyima lalu nemu rimong enggau bala iya nya tadi bisi datai deka nuntung. Iya ngajar ipar iya ngasuh ipar iya nya tadi iya ke siku nya rari nuju langkau pemansuh sida iya enti maya sida iya nuntung rumah belabun. Udah temu mansut ke jaku ajar nya tadi rimong perlu mupuk ga bejalai belubah-lubah sereta lalu nurun ari tangga tanju bilik pulai ngagai tugong bala ke nganti ba langkau pemasuh. Neh, kati deh bisi dia aya rangau seduai ibu? Ku tanya ruma. Nadai. Din seduai udah dikurung belabut di atas perabung. Enda makai nadai ngirup. Nadai batap nadai bedinding. Ka nya bisi setengah bulan tu udah. Ku Rimong nusi madah ke sida. Iya perlu mai bala ngagai sida nama nya nusi semua utai ngagai semua sida sekaban dia ke dipadah ke ipar dara iya nya tadi malam nya. Aaa udah nemu cherita nya tadi nya baru sida iya berunding. Baka ni ku jalai sida iya ngambi ira enggau seduai bini nya ari dalam sangkar datas perabung din. Nyau kepuas sida ke berunding tadi nya baru sida iya sama setuju sida iya ka dibagi tiga. Dua bagi nachah ke rumah ari setak ili enggau setak ulu. Sida nya betuai ke rumah lalu sebagi tubuh lima iku dasuh ari ujung bilik tang sebedau sida iya niki dia sida yen tadi dasuh nunu bilik dapur orang ke lumur tiga ari setak. Kebuah ke nunu uhh bilik dapur nya tadi ngambi ke orang nya begau lalu ngesah api nya. Benung orang begau dia rumah enggau dua bengkah raban lalu sama sereta niki ari kedua-dua pala tangga ari setak ili enggau setak ulu. Rimong dasuh serai niki ngagai uhh tulang perabung nengah bilik entua iya rangau laban uhh bilik belabut kira ke takah tiga pintu. Ari ruai ranggau nya tadi, sida sebuat pan sama setuju ke atur nya dikena. Ari penyu umas iya pemanah udah nya tadi alai sida iya mupuk, sida iya pan lalu bejalai nuju rumah nyadi penatai sida iya nya tadi enda uhh jauh ari jalai penai tang ari ujung bilik. Datai dia, Rimong lalu niki ngagai bilik entua iya lalu ngerak ipar iya dua iku nya tadi lalu ngasuh seduai iya besikap naban ke utai ke lempung sereta beguna lalu udah nya rari nuju langkau pemansuh. Dian seduai nganti dian anak mindah ke bukai anak mindah ari nya semadi kami datai pia ko Rimong tu madah ke ipar iya ke dara. Ka ni ku apai seduai indai deh. Wang irau deh. Lagi ku niki kin ke ke perabung ngambi seduai iya. Ku Rimong. Udah seduai menyadi nya tadi ngambi utai ke mengemit ku ati seduai iya dia deh Rimong lalu nganjung seduai nurun. Udah nya baru Rimong lalu ngasuh bala bebagi nitihka atur. Ruma lalu nabanka bala iya ngelikup ari setak ulu sida lima iku ke dasuh nunu bilik dapur nya tadi lalu bejalai nuju bilik orang ke lumur tiga ari setak ulu. Taun ga maya nya enda iya kemarau rangkai bendar utai. Laban ne lama udah nadai ujan. Rimong lalu niki ari sadau sida entua iya ngagai perabung kin ba senentang bilik belabut. Datai sida lima nya tadi ba semak dinding bilik dapur nya tadi dia sida perlu nyelup dinding nya. Nama da dinding ga endang sigi kulit kayu beselap ka daun biru. Api perlu nyadi neh. Meda rumah dapur serai angus dia diorang ke empu bilik lalu begau deka ngerara api nya tadi tang lalu enda ulih. Api lalu ngerampit bilik besai lalu niki ke sadau kian. Kenyau begau murang sekayu rumah nya tadi meda rumah serai angus. Orang ke dasuh nyaga ranggau seduai bini ngagai perabung tanju din tadi pan lalu niki perabung nengah kaki atap laban ne dia gedang bisi tangga digaga sida iya nyentuk ke ngagai sangkar ke endur nyimpan ranggau seduai bini iya tadi. Nyadi rimung maya nya. benung ngemansut kediri ari tulang perabung lalu ngerumpang atap sida belabut nya tadi. Iya ke pansut nya tadi betul-betul besatup enggau seduai dua iku iya ke benung niki nengah tangga nya tadi. Nama sida tiga perlu pantap dia enda beleman rimung ngelaban seduai nya tadi. Bangkai seduai iya perlu melempai tekait ba tangga iya ke niki ngagai perabung. Engkechit rimung ari nya tadi iya lalu. Manggai kediri semak sangkar alai entua iya dua iku ke dikurung nya tadi. Sintak iya nyabur iya lalu terendang iya sangkar nya tadi alai iya nya ngulihka rangau seduai bini iya. Apu mati tua tu orang tuai. Pia ko jaku bini rangau enggau seduai enggau rangau empu nya tadi. Nyu rapas jaku seduai iya. Sebuti ke ulih dinga rimung. Enda, enda mati aya idup seduai. Ukai bala buat aku tu. Rimung laki menti ngambi seduai pulai. Pia ku saut Rimung, iya perlu ngepit entua dua iku nya tadi merurut kediri nengah kasau bilik sida belabut lalu terjun ke tanah. Datai di tanah lalu belanda mih Rimong tadi dia naban ke entua iya dua iku nya ngagai langkau pemansuk. Tar kepit iya baka kempit ti ngapa laban iya nya maya nya iya ga sigi nyu berantu tegar kering ne. Laban ne nya meh orang enda sigi kering tadi enda berasai sida tiga penyu datai ba langkau pemansuk. Ipar iya dua iku endang udah datai dia. Au peda manah kai seru ibu tu adi. Aku tu ngesah sida kin pia ku Rimong. Udah nyebut jaku nya iya perlu mekechit baru nikal ngagai orang ke benung bamuk dalam petang. Ranggau seduai bini iya sereta enggau anak iya dua iku nya tadi perlu beberap nyabak empa pengaga ati laban nemu diri nya nyau idup meh iya. Dia meh sida empat nganti ba langkau pemansuh nya tadi nunggu bala sida rimung tu ke datai. Nyadi lebuh rimung datai semak rumah baru, rumah sida nya tadi lebuh mai nya sigi udah setengah angus digasak ke api. Rimung lalu belanda nuju tangga ari setak ulu laban iya deka mantu rumah enggau bala iya. Datai iya din peda sida tadi benung betabu belaban enda jauh ari daun api ke makai rumah. Nadai tentu mayuh munsuh ke delaban ne sida rumah lebuh maya nya tadi laban sida nya mayuh terjun ke tanah. Sida nya rari deh ngidup kediri enggau bini-bini enggau anak sida iya meh nya. Nuan ngulu ke bala ari atas tu akih. Aku tu nyambut sida iya ari baruh nyin pia ko Rimong tu madah ka menyadi iya Ruma nya tadi. Au alai meda kin keh ku saut Ruma. Nyadi ari maya nya tadi sigi nyudah tampak tanah. Tang utai ke ngelingi rumah nya sigi nyu terang magang laban kena pandang api ke makai rumah nya tadi. Munsuh ke ngetan dalam rumah nya nyu abis terjun rari. Datai di tengah laman sida nyalu bepantap baru. Raban ti uhh dasuh niki ari setak ulu enggau lima iku nama nya tadi ke dasuh nunu rumah dapur nya tadi sigi enda bamuk sida nya tang meta sebelah kaki tangga enggau ngejang ka nama nya berejang ka munsuh sida nya tadi terjun iya ke terjun ari rumah deh. Kebuah sida nya tadi enda niki laban ne enda ulih ngelaban api kena udah nyadi ba bilik orang ke lumur tiga nya tadi. Nya alai nyu lus meh munsuh ba tiga pintu bilik nya tadi laban ne sida iya diau dia. Nyadi hari pan nyu tawas bendar. Rumah pan nyu retung mega. Munsuh mayuh bendar mati dempa api laban maya rumah iya ke angus ne tadi orang nya benung jenak tinduk da maya nya. Maya orang ke agi tinduk jenak. Nya alai tak nadai tentu beleman bala sida rimong enggau ruma tu tadi nembu ke sida ke bakal patah kaki patah jari meh terbaik sida terjun. Rimong sigi te lalu enda tentu bepantap iga laban ke tembu belan belanda kin kitu meresa bala iya empu. Semadi utai ke Kena tuju iya nya ke tajar tajar iya sebelah nya dia. Datai Rimong ba jalai penai ari setak ili ba rumah yen tadi dia sida iya meda rumah enggau bala iya agi bebalut belaban enggau siku munsuh. Orang nya da peda Rimong besai amat iya ga tinggi jauh tinggi ari bala sida bukai. Bendar amat rumah seduai Rimong tadi deka numbang ke munsuh nya tang meh lalu enda ulih. Anang ke iya nya ulih tumbang ke sida iya nyu ngasuh bala sa rumah tadi nyu bisi bakal degasak ke iya. Tudah rumah nyau ku jerita nya tadi weh nyu apas tudah anak panjung tudah tuai nya deh minta sah rimong. Rimong lalu mekecit ngagai sida ke benung belaban nya tadi ke alai rumah nya nyu manjung deh. Iya lalu ngetan ke bala iya ngasuh sida iya nya tadi sama bela nyurut kediri magang. Ruma enggau bala iya pan lalu nyurut kediri meda rimung tudah datai. Ngimbai sida dia lalu sepemanjai jalai penai nya bangkai munsuh agi betegaring sebelah tisi jalai. Nya bala mayuh uhh cherita kitai tu mekang-mekang ka abis ka aku ditu nya asai-asai ku ulih abis. Enda tentu panjai da ga tu agi da. Tang meh nya meh nadai tentu panjai ka nyadi laban tu mekang-mekang ditembu ka aku ditu nya alai aku tu nya uhh ngelengka ke ditu dulu. Au, udah tu aku nampung iya ba tusun ke 28 kalai iya nya endang sigi tetap tembu abis kitai ninga ka pengujung cherita tu baka ni ku gaya pemujur pengawa uhh Rimong seduai Ruma tu ka ngambi entua uhh Rimong nya tadi Rangau seduai bini iya. Ok naka tu dulu kitai. Terima kasih ngagai kita ke mending ke iya naka ke diatu dulu au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, bejuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebih ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung rebuk tujuan langit bingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka, nya orang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama.